بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام مسلم رحمه الله: حدثنا شيبان بن فروخ، حدثنا عبد الوارث عن الجعد أبي عثمان، حدثنا أبو رجاء العطاردي عن ابن عباس عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال: إن الله كتب الحسنات والسيئات ثم بين ذلك، فمن هم بحسنة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله عز وجل عنده 10 حسنات إلى 700 ضعف إلى أضعاف كثيرة، وإن هم بسيئة فلم يعملها كتبها الله عنده حسنة كاملة، وإن هم بها فعملها كتبها الله سيئة واحدة. Ye Fondation Mohammed VI yahe maulama wahe le bara la Afrika wahudumu musabakati wa uswifu na ushindana eze hadisi za Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam harumwa ntsi 48 zahe le bara la Afrika. Hunu Komori, sawa na ze ntsi 48 zahe le bara la Afrika, o musabaka unu wendeleya harumwa e makazi yahe Fondation Mohammed VI. Wakaya wanazioni 47 takriban ndo waika wadjandziha, zaidi ya wanazioni 20 hwenda 30 ndo warenga funvu ha ufanya mashindano yaho musabaka unu harumwa mabaki ya mararu ikao ndo yakaya hantsiwa. Nao waka warenge funvu maulama wendji wahe ntsi yahatru, ye mufti wa e jamhur, ye balozi wahe ntsi ya Maroko hunu Komori, wakati ikao nde hafla inu yakaubulwa. Na harumwa usiku wa kamili, ye hafla inu yendeleya ikaza kifu eledjio waswili maharibi. Wanazioni ikao ndo wafuzu, ngwadjo wakili ye Komori ha ushindana no wananyao wahe ze ntsi 48 zahe le bara la Afrika. Na huliho nde mwantsi jimla wahe ye Fondation Mohammed VI, Docteur Nourdine Bacha, ngurioneso ye namna o musabaka unu wakantsi. Ye Fondation Mohammed VI yahe maulama wa Afrika, e biro ya Moroni, rifanya mkontsi muhimu usiku wa leo, ikao utukuziwa ne mufti wahe jumhur, na ni balozi wahe ntsi ya Maroko hosoni mwe Komori, sawa ne balozi wahe Komori hosoni mwe ntsi ya Maroko, Ustadh Yahya Muhammad Ilyas, na ambassadeur Idris Alawi, no mhudhurio wahe mwandzishi jimla wahe wizara yahe mahakama za habari za kiislamu, na maulama wendji, miongoni mwao ndo warumishi wahe Darul Ifta. Usiku wa leo risanganyiha harumwa e biro mshindzi yahe fondation hunu Moroni, ha utia ndziani musabaka weze hadithi za Mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam, ikao musabaka unu ngofanyishihao harumwa ntsi 48 zaheze bara la Afrika, e fondation idjihundrao. Halafu, esibabu heze ndrongoo izo ndo ukaya ngasina musabakatul Qur'an, riufanya haina mwaha. Halafu, wengariwa no musabaka weze hadithi za Mtrume, ili risomese wana wa Afrika, uka emishindzi ya Usilamu, ni Qur'ani, ne sunna ya Mtrume, na haina mndru adjuwa ke mndru Isilamu, ho musnadi wahe dini, yapvo emarji nde Qur'an, emarji nde sunna ya Mtrume. Iza pvili, ndo uka ngarandzao ritsanganye owana wa Afrika, harumwa fahamu dzima la karibu na karibu, lahusu ye dini ya Usilamu, makhsusu ndele fahamu ikao ngalihudumuo ye amani no udzima, sha tsena ne maendeleo yahe le bara. Maendeleo ikao nge lazimu yaparihanihe na upvadzima wa fikra, na upvadzima wa mwelewa, na upvadzima wa udjusemilu, sha pvasike wandru ikao ngwanadiyo ye amani, na wasaya werenga nyendo we umowa ze mpado zahe amani. Apvo nge, izo ndrongoo mwezi ne makusudio mshindzi he fondation, ndo ukaya ritsanganye, rikaribishe karibu na karibu, omwelewa wahe dini, omrumiyo ye dini, omfanyo ye dini ya kiislamu, harumwa le bara, otroni mo mvuli wahe maulama, wasoma wadjuwao ye dini ho musnadi wahayo. Yapvo tseleza ndrongoo, e makusudio yaho musabaka unu, sha tsena ne makusudio yahe fondation, ukaya yelehe omusabaka unu, harumwa le bara kamili. Ukaya we han fasiri nyindrwadji, ngarandzao riwane no uguguru wa kidini, no ufanatiki wa kidini, no upeu, edini irumilwao ni baadhwi ya wandru ikao edini kwatsuidjuwa. Sha wakati ndo uwo, karitsuhandza ribuwe nafasi pvake wandru waledjeze dini, au wairwariye, waifanye hama tsi ndrongoo zilo na maana, ba hale ngapvo wandru wairumia unayi. Ema mdhani he namna iyo, yo nde makusudi yo mshindzi yahe fondation, harumwa ze activités rizifanyao, harumwa le bara la Afrika kamili. Madjana wanu rika urenga critère yahe namna shioni ya kubali, yadje harumwa musabaka, ngena capacité ya usoma ndro, ya uhifadhi ndro, ya huelewa ndro ze hadisi za Mtrume. Apvo ngapvo kazika udépendre na diplôme fulani yalo nayo, au hata umuri yalo nuwo, au hata mahala yasome, sha ndo utayarifu ya uka ze ndrongoo yo nguzandzo, montsi, na ingene volonté ne irada heze ndrongoo, ngudjo shinda yasome ndro, yahifadhi ndro, yelewe ndro ze ndrongoo Mtrume hamba, harumwa ze hadisi zinu, uliho ndele fahamu elaho wanazioni wadjulihana. Na mengoni mwa wanazioni ikao ndo wafuzu harumwa omtihani unu, Mohamed Nakim, mkazi waho omdji wa Dzahani la Tsidje, nde yadja wa mwando kabisa harumwa omusabaka unu. Nguriniko windji wa maelezo, ne furaha yahahe, na holiho nde namna wadjau yadjoka udjipanga ha ushindana no wananya waheze ntsi 48 zahe le bara la Afrika. Alhamdulillah, namhimidu Mwenyezi Mungu ikao ndo yanike fursa na taufiki ya ufuzu he daraja ya mwando yahe kisimu ya mwando yaho musabaka. Apvo ndo Mwenyezi Mungu, inshallah taala, ya musabaka hama nda zinu zido ka ha windji, ukezo ngazitriniya nvu, omhifadhiyo wahe sunna ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ikao, yaani, dini kaidjuhima pvwatsina ye sunna ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Apvo, ujadishweze shukuru hama ra pvili, wandru ikao ndo wafanya hazi wontsi piya ilo musabaka unu upvira harumwa ze conditions zinu, wa shukran lakum. Zidisha jitihadi, naomba Mwenyezi Mungu, inshallah taala, yanike taufiki, ridje wa mwando harumwa musabaka wontsi, inshallah taala. وذلك على الله يسير. Na mengoni mwa owakautowa omtihani unu kosa, Docteur Abdulhakim Mohamed Shakir hashukuriya na unika twama ya indji kabisa wanazioni wa Komori ikao ndo wafuzu harumwa omtihani unu. Na ingena twama ya indji kabisa ya ukaya wanazidjana wanu ngwadjoshinda wakingiye harumwa emashindano yaheze ntsi 48 zahe le bara la Afrika ha faida yahe Fondation Mohamed VI. Rikosanyiha harumwa ye Fondation Mohamed Sadis, mbawa Yujurul Qamar, hafanya musabaka wa handani wahe sunna Mtrume Muhammadin swallallahu alaihi wasallam. Ikao awwalu marra, pvafanywa musabaka za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. No musabaka unu ukafanyiha harumwa ndi le kara la Afrika kamili, harumwa daula 48. Ikao wandisa na lugha nusu kwa wafanyao, leo usiku wa Juzurul Qamar rakafanya. Alhamdulillah Rabbil Alamin, rundru wanazioni, ba wandziha wanazioni 47. Wafanya wazidi akthara min 20. Idhan, harumwa mbawa ndraru. Embawa ya handani, hafadhwi hadisi 40, pvadzima no wapvo shi hadisi ila hata yaswili Mtrume swallallahu alaihi wasallam, nendi, ne nasu yahe hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Wandru waparihana, wanyongoha, idhan, wandru watsuju, wanazioni wararu handani warenge, wa handani, Muhammad Naqib Jamalul Laili, hondro 20, harumwa 20, idhan, apvo waili wadunga pvatsina. Kadhalika, faru ya pvili, washtariki yapvo, runu mnashioni mdzima, ikao ahundru 19, idhan harumwa 20. Efaru ya raru, unu wanazioni wararu tsena, idhan wa handani hondro 19, wa pvili hondro 18, wa raru hondro 10. Sha, apvo si urenge ndi, ena mdzima yapvo, ngwando washtariki wone ndi bara la Afrika kamili, wafanya mashindano, usiku udjo renda, udjo alini wandru washtariki wontsi pia. Yapvo hakika, idhan ribaki pvanu, rangu saa 3, hata wakati rilo nu saa 11, hautowa mabambu yayo. Yapvo iyo neema nkuu lazimu ushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Eka ngapvo washindanao harumwa ndrongoo za mbaha, si ngarishindanao harumwa ndrongoo ndi za duniani na akhira. Apvo olezi uwo, ngaritarajiyo mashababi wao. Maudu, wake bwe mshindzi, la wahe ntsi yahatru, wawane no fajiru harumwa ntsi yahatru, wake ne nuru yahe imani, ne nuru ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam, harumwa zifuba zahawo, haka Mtrume sallam amba uka mndru ikao, harumwa djofu yahahe, kapvatsi mndru harumwa Qur'ani, hama daho la khurabu. Mtrume hombeya dua, Ye mndru udjo hafadhwi hadisi zahahe, Mngu amwaze o uso wahahe, yamtriye nuru. Apvo nge apvo, yo nde hadhira kaniyo pvanu. Mwenyezi Mungu djaaliye taufiki kambu apvendze haina mwaha, rikena wandjira hana wandru Rabbal Alamina, hariki hata rikena wandru, wadjuheli wa Sahih al-Bukhari, Sahih Muslimi, Muwatta Maliki, hata eziyo za Mtume sallama. Ikao ziyo rakani zo ziraru muhimu, ikao nde ziyo za handani, baada ya Qur'ani, nde Sahih al-Bukhari, ne Sahih Muslimu, ne Muwatta Maliki, hadisi 90 zatsaulwa harimwa eziyo yizo, harimwa imani, harimwa ze adabu ne ze akhlaqi, harimwa wana ne mafitina, idhan, harimwa ze akhlaqi Mtume sallama, harimwa unanya wa kiislamu, iyo nde hadhira kaniyo pvanu leo. Idhan, ngashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hombeya ye daula Komori heri, na hombeya ye madhwamana waritukuza, na ni daula magharibi ya heri, Mwenyezi Mungu yawanike taufiki, Mwenyezi Mungu yarizidishe heri, wandru Rabbal Alamina. Idhan, musabaka inu ndo katiri ha windji, hata haina mdji, haina yantsi, dje hale ko ya Qur'ani yandisa, apva yentashiri ha windji harimwa entsi yatru yinu. Wassalamu alaikum, wal afwa minkum. Na holiho harenge funvu ye balozi wahe yentsi ya Komori iho Maroc, Yahya Mohamed Ilyasa, ngedjakana budi itsodoka yashukuriye wanazidjana wanu enamna warenga funvu ha djitihadi na msomo harimwa omusabaka unu. Na ingu paro wa Komori wontsi pia wadodjunganya hakuu ne dini, mfano nde Qur'ani, ezi hadisi za Mtume, ha udjipanga harimwa mashindano hama ndayanu. Swali wakati ndjema, nda Mwenyezi Mungu kaya, Mwenyezi Mungu adjaanliya ka wakati wa wadjina washindanao harimwa ezi wadji, redja ngashindanao harimwa za heri. Washindanao ha hula, nga washindanao ha mbio, nga washindanao ha wahitwa. Sisi Mwenyezi Mungu adjaritsuwa, adjarifanya mashindano, harimwa hifadhwi Qur'ani, na hifadhwi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kono ngo djo ka yenu, kedjo ameshe kuba, abu hesale keleya, inshallah. Ngapvo mwesheleze ni wasiwasi ya mdzima nukaya. Mwenyezi Mungu hamba harumwa Qur'ani, ukaya, ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Nuwarithishe Qur'ani yinu kwa Mwenyezi Mungu yawatsuwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hufasiri yapvo, يحمل هذا العلم، yani ha, يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله. Harumwa eni wakati pvadja génération, Mwenyezi Mungu yetsuwa wandru wakairo harumwa génération iyo, ndawo yawanika we, yahe dini iyo wayiwaye. Ngenge harumwa Mwenyezi Mungu, ke Mwenyezi Mungu amtsuwani. Harumwa génération inu, ike nyinyi nde mlwawo, mniko utukufu uwo, ka nyi ndo waadilifu, nyi ndo wakhairi, mnikiwawe amana inu, mdje mwiwaye, insha Allah taala. Wahura ngapvaferesheyao. Watsuhura ngapvaferesheyao. Hauka pvo, Mtume sallallahu alaihi wasallam hanambia ukaya, ye udjo kusome Qur'ani nge hodari wiyo, ngena thawabu mbili, ye usome Qur'ani nge utaabiho, ngena thawabu mbili tsena pvo. Kula hure thawabu nde jaiza, pvaho hama hure thawabu, hama utaabiha, watsushinda hifadhwi, nge, pvatike utukufu tamam, unu mwando wa kheri, ngatsu hisabu, insha Allah taala, ngarombo Mwenyezi Mungu mwendelee, muhifadhwi zindji, hata mwana ngamina tamamu kama hango, musabaka mtsana wa.